Halo belun sira, ha'u-nia naran José Moniz, ha'u husi munisípiu Lautém, ha'u estuda iha UNTL, no daudaun ne'e hala'o hela ha'u-nia estudu komparativu iha Chonnam National University, ne'ebé lokaliza iha Gwangju, South Korea. Ha'u-nia estudu komparativu ida-ne'e, ha'u estuda lian Korea, no ha'u-nia área espesífiku durante semestre rua. Ha'u-nia esperiénsia durante iha semestre ida nia laran maka vizita fatin istóriku sira, liuliu estátua liurai Sejong, kriadór Hangul, iha loron Hangul ne'e rasik, ne'ebé monu iha loron 9 fulan Outubru. Loron ne'ebé koreanu sira selebra tinan-tinan, hodi hanoin hikas liurai Sejong nia domin ba nia emar sira. Alfabetu lian Korea naran Hangul. Hangul ne'e rasik kria husi liurai boot Sejong iha tinan 1443. Antes de kriasaun Hangul, ema Korea sira uza letra Xina. Maibé tanba letra Xina ne'e difisil ba ema baibain atu uza. No tanba ema ne'ebé atu asesu ba aprende letra Xina ne'e mós limitadu. Só disponivel de'it ba ema klase priviléjiu ou ema riku sira iha tempu ne'ebá. Tan ne'e, inventasaun Hangul maka fasilita ema ordináriu sira hodi bele espresa sira-nia ideias ho fasil liu iha hakerek.